ជម្រាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាសូមស្វាគមន៍មកកាន់វីដេអូរបស់ខ្ញុំថ្ងៃនេះខ្ញុំចែករំលែកពាក្យសំខាន់សំខាន់ហើយនឹងមានការបកប្រែជូនសូមបញ្ជាក់ដែរថាពាក្យទាំងអស់នេះគឺសុទ្ធតែជាពាក្យដែលប្រើប្រាស់ជាផ្លូវការនៅក្នុងលិខិតដែលចាំបាច់មួយចំនួនហើយខ្ញុំនឹងបកប្រែជូនអ្នកទាំងអស់គ្នាហើយក៏មានការបញ្ចូលបន្ថែមពីលើនឹងដែរដូច្នេះកុំឲ្យខាតពេលយើងចាប់ផ្ដើមបងប្អូនអញ្ចឹងខ្ញុំចាប់ផ្ដើមបង្ហាញអេក្រង់បាទអញ្ចឹងយើងចាប់ផ្ដើមទាំងអស់គ្នាសូមបញ្ជាក់ដែរពាក្យទាំងនេះគឺបងប្អូនទាំងនេះអាចពិនិត្យមើលបន្ថែមនៅលើទំព័រ Facebook អង្គរបកប្រែដែលជាភាសាបារាំងគឺយើងអាចសរសេរថាអង្គរ Tradition គឺយើងមានហើយណាโอเคអញ្ចឹងសូមបងប្អូនទាំងនេះបន្តមើលជាមួយខ្ញុំពាក្យទី1គឺខ្ញុំមានពាក្យអូខេនាយករដ្ឋមន្ត្រីពាក្យហ្នឹងគឺអ្នកទាំងនេះដែលស្ដាប់ព័ត៌មានណាតាមដានសង្គមអីគឺឧស្សាហ៍លឺនាយករដ្ឋមន្ត្រីណាឋានៈដឹកនាំឧទាហរណ៍ថានៅព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាយើងគឺមានសម្ដេចដេជោដែលគាត់ជានាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាយើងអញ្ចឹងយើងធ្លាប់ទៅលើពាក្យអង់គ្លេស Prime Minister Prime Minister ណាឥឡូវយើងមកស្គាល់ពាក្យបារាំងមើលតើនាយករដ្ឋមន្ត្រីមានន័យថាម៉េចជាភាសាបារាំងនាយករដ្ឋមន្ត្រីយើងនិយាយថាអូខេ Premier Ministre Premier Ministre Stra ណា S T R E ខាងចុងនោះយើងអត់ Stra Stra អូខេ Premier Ministreโอเคព្រះមីញេមីនីស្ត្រានាយករដ្ឋមន្ត្រីយើងបន្តទៅមើលពាក្យមួយទៀតគឺយើងមានពាក្យថាពាក្យឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីអូខេឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីអូខេអញ្ចឹងជាភាសាបារាំងគឺគេមានពាក្យមួយគេថា vice vice premier ministre អញ្ចឹងយើងគ្រាន់តែដាក់ពាក្យថា vice មកពីមុខមកណា vice អង្គ vice នោះមានថាឧបៈនៅពេល premier ministre នាយករដ្ឋមន្ត្រីអញ្ចឹងគឺឧបៈនាយករដ្ឋមន្ត្រីអូខេបាទពាក្យបន្តទៀតគឺយើងមានពាក្យថាទេសរដ្ឋមន្ត្រីអូខេទេសរដ្ឋមន្ត្រីអញ្ចឹងទេសរដ្ឋមន្ត្រីគឺភាសាបារាំងយើងអាចនិយាយថា ministre d'état ministre d'état ទេសរដ្ឋមន្ត្រីពាក្យបន្តទៀតគឺយើងមានពាក្យថារដ្ឋលេខាធិការរដ្ឋលេខាធិការរដ្ឋលេខាធិការគឺមានន័យថាឬក៏ជាភាសាបារាំងគឺយើងមានពាក្យមួយគេថា secrétaire d'état secrétaire d'état អូខេមួយទៀតយើងមានពាក្យថាអនុណាអនុរដ្ឋលេខាធិការអញ្ចឹងជាភាសាបារាំងអនុរដ្ឋលេខាធិការយើងអាចប្រើពាក្យថា sous secrétaire d'état sous secrétaire d'état ពាក្យបន្តទៀតគឺយើងមានពាក្យថារដ្ឋមន្ត្រីស្ដីទីអូខេរដ្ឋមន្ត្រីស្ដីទីជាភាសាបារាំងគឺយើងអាចប្រើពាក្យមួយគេហៅថាministre par intérim ministre par intérim ថារដ្ឋមន្ត្រីស្ដីទីណាពាក្យបន្តទៀតគឺយើងមានពាក្យរដ្ឋមន្ត្រីប្រតិភូអមអូខេរដ្ឋមន្ត្រីប្រតិភូអមអញ្ចឹងជាភាសាបារាំងយើងមានពាក្យថា ministre délégué ministre délégué ជារដ្ឋមន្ត្រីណា ministre ប្រតិភូអមគឺ délégué ហើយយើងមានពាក្យគណៈប្រតិភូអូខេគណៈប្រតិភូជាភាសាបារាំងគឺយើងមានពាក្យថា délégation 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 គណៈប្រតិភូប្រធានខុទ្ទកាល័យអញ្ចឹងជាភាសាបារាំងគឺយើងមានពាក្យថា chef du cabinet chef du cabinet ជាពាក្យថា cabinet ណាកុំអានថា cabinet អត់ប្រកបជាមួយតេទេអត់ដូចភាសាអង់គ្លេសទេណា
chef du cabinet kiện nội vụ cơ than đó có tiêu là kiện nội vụ cơ than ở bay mùi máu nó kiện nội vụ cơ than giờ miền bịa chỉ phải sang rằng cái hạt là département général đã chỉ phải sang lấy hạt là general department trong mà nó còn ta phải sang rằng cái département général ok bắt đầu tiếp giờ miền bịa tha karyalay karyalay giống anh giấy bịa tha bureau bureau ok karyalay khai ưu tiên hồ nữa chương giờ miền bịa tha bureau provincial Bureau Provincial. Vì bắt đầu đấy cứ như mình trai cách sanh già nè, mình trai chụp cách sanh già chẳng mau. Chẳng như mình biết thằng fonctionnaire contractuel, fonctionnaire cứ mình trai nè. Hay contractuel mình này thà mau biết thằng contra cách sanh già nè, là gì hay thằng contra contra nè. Tiếp dương ai miền bịa mùi tiết đá cái thằng employee contractual cho functionnya này về tiện tông từ đồng mình trai rich car đó đặc biệt employee mình thành nhận thừa ca hay nhận thừa ca còn mình nhận thừa ca trong cái sàn dài chẳng đài và tôi tiết dương miền bịa thằng nhí karyalay đài chỉ biết sao bờ đang cái thằng chef chef du bureau bịa mùi tiết cứ nhí rong karyalay chứ chỉ biết sao bằng cái hậu thả chef adjoint de bureau trong mà đó số phận lập nghiệp của ta ở tại nhà ban rồi có lịch khách lọc ban thì mình số phận lập nghiệp thay cầm nọt nam mùi trẻ lẻ chứ chỉ biết sao bằng chứ ai prapi validity biết bắt đầu tiếp cứ thay chân xong bây giờ là thay chân ấy cứ đau từ lừa thay chân lịch khất pleasure nào mùi chương chi bị sao bằng cả tha data disu ok việc bản tốt cứ như mình việc ta press hà ok tại tại là khơi là không lịch khất tầm khan đó lịch khất pleasure nhưng khơi như rupee press hà chứng chỉ biết sao bằng cái hậu thả em mua khí ở khối dài là việc bắt đầu tiết cứ như mình biết là ca khai mình lòng ở đây là ca khai mình lòng thì khách à vậy mùi dân tới ca khai mình lòng à tại sao nhận bằng khai khai chẳng đó rồi có mình sắp chụp bập đó thì đúng cứ lịch khách rồi có ok à vậy thì dương prà cứ như mình sắp chụp bập ca khai mình lòng nữa chứ người dùng mình biết tháng falsification ca khai mình lòng phát đoán tiêu tổ cái này mình ca khai mình lòng cứ chọc tôi hỏi đó chứ dùng mình là bị thật đoán tiêu tổ cứ dùng mình biết pi ai prao bàn và hạ bài cái này dùng anh như thế bị punir hay mục tiêu từ sanctioner đó đại ông lấy rằng ta punir cứ punish hay sanctioner cứ sanction đó lấy rằng ta đặt sanction nó cái đặt toàn là cầm đại chẳng mà đó ok bị bắt đầu tiếp cứ dùng miền biển ta tesapibal chỉ biết sao bằng cái ta gouverneur de la banque cái bản tóm tắt cứ Prajachina Chak Campuchia, ok, anh chẳng để sao tại Prajachina Chak Campuchia chiết sasana Premakzat cứ tại đàm biên nơi lời khát pleasure khát ai cả sai xem chẳng dương cô từ chia chỉ sang bằng đá đại dương hay tại đàm chụp chỉ sang lấy cho ta Kingdom of Cambodia và ta chỉ sang bằng và hai chia mình sang miền bằng phong dương score chẳng dương ai trao bị một cái thác Royaume du Cambodge. Pi bản tóm tắt cứ như mình biết là chiết sasana premaksat ok pi nó cứ tại từ nơi chúng mình kia prerichen cha campuchia hay bản chiết sasana premaksat để cho ta bao bao chân chiết nữa chứ là chiết sasana premaksat
chiết cứ dương miên biệt tha nation nation prata chiết na nation nation ok sasna cứ religion prem hak sat cứ roa roa na dương ở prapi phang sa te ok cứ dương prapi roa prem hak sat kết sanaja na kết sanaja da dương tae ta pra kontra kontra ta pet kontra chi pisa barang hai kết sanaja ban khmae jeung na injeung pisa barang ke ha ta kontra kontra ok kontra kontra de la vente kết sanaja tin lu a chok mau ti ho pat ta tiet krom selatho na krom selatho chi chi ve a chok mau ti ho krom selatho chi pisa barang ke ha ta code de conduite code de conduite krola banchi ha to ni pi krola banchi chi pisa barang ke ha ta graphchi dai mien ti lomnau na dai mien ti lomnau ti ha ta chmuoh ko mien ti lomnau phum ni pteah ni srok ni chang mau ti ha phlau pama ni chang mau chúng thì phía sau bạn nghe thấy être domicilié chez numéro être domicilié chez numéro thì mình tóm được cái gì mình biết là cho thằng ai tí à mình biết khang lư à mình nhắn cứ dùng biết là cho nó thằng ai tí thằng ai chơi nhá là cho thằng ai tí mình chừng cái này cứ dùng à chỉ phía sau bạn thấy on date de bịa bắt đầu tiết cứ cần sao bịa chi bịa sa barang cái ta phraseology phraseology kurumengia chi bịa sa barang cái ta titkha honorifica tiếp bắt đầu tiết cứ krat na chi pisa barang ya tha decret pi anukrat chi pisa barang ke ha tha su decret pi tarichkrat chi pisa barang ya tha decret royal pi bentot ពាក្យបន្ទាប់ទៀតគឺមានពាក្យថារាជក្រមជាភាសាបារាំងគឺក្រមរ៉ូយ៉ាល់ក្រមរ៉ូយ៉ាល់នីរិកោណានីរិកោនៃច្បាប់ណាពាក្យច្បាប់អញ្ចឹងបងប្អូនរៀនច្បាប់គឺឲ្យតែលើពាក្យនីរិកោដឹងនិយមន័យថាមានន័យថាម៉េចហើយជាភាសាបារាំងគឺ abrogation abrogation ពីបន្ទាប់ទៀតគឺសាការីសាការីពីសាបរាំងយើងអាចប្រើពាក្យថា notaire notaire ចែងបន្តចែងនេះគឺមានថាចែងច្បាប់អីចឹងចែងច្បាប់បទបញ្ញត្តិអីផ្សេងផ្សេងណាភាសាច្បាប់អញ្ចឹងគឺយើងអាចប្រើពាក្យពីរពាក្យទី1គឺយើងអាចប្រើថា préconiser ហើយពាក្យទី2គឺ stipuler ម្ដងទៀត préconiser stipulé ពីបន្ទាប់គឺ promol ចងក្រងណា promol ចងក្រងគេអត្ថបទ promol ចងក្រងឯកសារជាភាសាបារាំងគេហៅថា compilation compilation គេ compilation ពីបន្ទាប់គឺក្នុងករណីបាត់ឬខូចត្រូវរាយការណ៍ជូនសមាគមបងប្អូនមានអត្តសញ្ញាណប័ណ្ណពិនិត្យមើលទៅគឺយើងមានឃើញ clear ហ្នឹងហើយគេថាករណីបាត់ឬខូចត្រូវរាយការណ៍ជូនសមត្ថកិច្ចចិត្តជាភាសាបារាំងគឺយើងអាចប្រើពាក្យថា en cas de perte en cas de perte il est impérativement d'informer de rapporter l'autorité compétente ទីយើងអាចប្រើបានពីរនៅកន្លែងនេះយើងអាចប្រើតែពាក្យ d'informer ក៏បានឬក៏ de rapporter ក៏បានដែរអញ្ចឹងម្ដងទៀត en cas de perte perte ហ្នឹងគឺបាត់អញ្ចឹងបាត់ឬខូចណា en cas de perte il est impérativement d'informer l'autorité compétente ឬក៏ en cas de perte il est impérativement de rapporter l'autorité compétente ពីបន្តទៀតគឺមានតែអ្នកខ្លែងបន្លំឯកសារត្រូវផ្ដន់ទោសត្រូវផ្ដន់ទោសជ
trong bộ mục bạc điện khơi này và nơi không hạ tạo sinh bán á cứ miền khơi nhà clear không đài trên chi pizza bờ rắn dưỡng ai như ta auteur de falsification sera puni par la loi trong auteur cái này cứ miền thanh nhạc khai mình lòng dưỡng áp rai thanh nhạc này bồn đề nó cứ khai mình lòng trên nhạc khai mình lòng trời bất đoàn tiêu tục par la loi trong sera này cứ phụ tiêu semble être être cái giờ sắp être puni này cứ chỉ participe passé du verbe punir par la loi trong tâm rung này cái pra tâm rung là passive và những cái nhé trên nhạc khai bình lòng ai cả xa trời bất đoàn tiêu tục chúng pu mục chú bập mình thấy đau chú bập nữa đã tu đời chú bập bị chẳng nào tôi mình thấy mình biết thật trâu vô sân chăm bộ prai mình mến bộ prai nằm bây giờ thì ở clear này chúng ta đã thế nữa cừu prap hay chúng ta đã thế thì pro dương lo đã dương dương vô bị ca bộ prai mình mến chúng ta bộ thế nữa chương dương thời vô sân dương vô lấy mình dương bộ prai tới việc gì này chúng ta bình sinh dương bộ prai nằm bây giờ vẫn cứ ai thật vô say nữa chúng như anh ta il faut comprendre pour traduire non pas traduire pour comprendre ok cái bản tóm tắt cứ như mình biết thằng bỏ prai xa mình mến bỏ prai bịa thì chúng này nick nhâm trong phải chạy đấy nó bây giờ là vừa cao bỏ prai dương cầm prai bịa bịa tam bịa mô pa mô cầm prai là bịa ok tai prai thật tai score prai thật score ở chẳng là bịa là cứ dương tôi dùng vô nơi xa ta cái trong gì vì sao mà dùng prai bịa nó từ tám bạn đi bỏ cái gì trong màn vật trầm trời nữa cho nên không lấy cứ dùng miễn bịa tháng on traduit le message on ne traduit pas le mot chúng mình là dùng dùng bỏ prai xa dùng vô bị ở tận này khlâm xa hả năng sân còn bỏ prai bịa mình nên chẳng đó tóm mà tiếc, dù mình biết thằng akẹt snong karathan là câu bài chiết, akẹt snong karathan là câu bài chiết chỉ biết sao bằng, cứ commissariat général de la police nationale, commissariat général de la police nationale, snong kar, ok chỉ biết sao bằng, cứ dù mình biết thằng commissaire snong karong nè chứ chúng mình biết là commissaire adjoint commissaire adjoint supercrusa ok kia ta livret de famille chứ cái livret nè cứ bộ phụ câu supercrusa tới tốt mà anh dùng prao livret supercrusa tu tư nè ok chứ như prao ta livret de famille ở ai như thế livre de famille ok cho nên bây giờ chúng bảo sự phải cứu xa mà cái khơi nở lư kháng đạo mà nở lư đôi chấm nón dương nở lư tà rang nó cái đó ta riêng một số mà chắc nó một tu cứu xa chương trình phía sau bảng cái ta liste de la famille à charge liste de la famille à charge tự tu sửa robot xem mặt cách mưu lược than ưu tiên là tha ok lịch khát năng nè xem nòng bài bọt nó tự tu sửa tam chữ bập đó xem mặt cách mưu lược than chẳng chi biết sao bằng cái anh reconnu par l'autorité locale reconnu mà bị bị reconnaître cái gì sao bằng ok l'autorité mà thằng anh nhà thờ được cái xem mặt cách chẳng mau local cứ mưu lược than cái bản tốt cứ prạ cầm rai mau ngầu tiêu ta dương thưa ca vay mùi thức ban prạ mau ngầu tiêu ta tư và riêng kết chữ mau ngầu chẳng là dương chi bây xa bởi đăng gà thá ono khẻ khờ ok cái bản tốt cứ đầm nọ srai trong krai mê tha dương prạ cực vị thi ở hai đọ srai em chơi nhìn chẳng mê prạ đầm nọ srai trong krai mùi đem bay ở chọc rừng năng trên đường nó sai trong cá dương biên là biên được chữ express trong rằng cứ kia ta lên đẹp nhé rực cua lên đẹp nhé khô cua lên đẹp nhé rực cua cái nặng mê thử vi nó dương là biên cái nặng mê thử vi cái nặng bị sạc co ấy trong màu chân cái nặng mê thử vi chỉ biết sao bạn đang gạt tháng
Ordre des avocats, cân nặng sự thập có, dễ dùng còn ordre architectes, ordre architectes, ordre des ingénieurs, ordre des ingénieurs, ingénieurs, false information, false information. Biết sao xong bệnh chạy, ở đây là sao xong bệnh chạy, cái phép nó lưu, biết sao xong bệnh chạy, bạc khai trong hậu hòa thì họ, chẳng chỉ biết sao bệnh chạy ta, demande de certificat, demande de certificat. Chẳng cả là những nhóm xong bệnh chạy, thì cả dự riêng về chia lấy, nó bị đài bảo bảo vệ dân nạc cáo, cụ tay đẹp đam, cụ tay đẹp đam ta, ta không đi dự tự xây đường mong, đạt đường mong riêng á, mà thật đạo bị cho riêng, demande the certificate mà ta biết sao xong mà chạy ai mùi bình như kia chừng nào khiêm chưa ta bong phong đâu không biết lưu bị năng nhập nhau bà đã được mong hơi nữa giặt giặt khu thứ ngày á giặt khó bên á đã được mong hơi nữa kì có tiếng như mình tiêu thác group chun group chun ai ở đom group chun lục và thiên group chun lục mê khôn mê khôn mê trong ngọt thì họ chỉ biết sao bà đáng nghe thác ai lăng tông xong dơ ai lăng tông xong dơ ok l'intention de Pierre officier d'état civil officier d'état civil déjà état civil état civil barang état civil mais pour maintenant que chef de village chef du village sont ឧទាហរណ៍ថាយើងភ្ជាប់ជាមួយនៅរូបថត 4 x 6 2សន្លឹកណាអឺលិខិតបង់ប្រាក់មួយច្បាប់អឺលិខិតបញ្ជាក់អីមួយមកមួយច្បាប់ចឹងមកអានេះគេថាសូមភ្ជាប់មកជាមួយនៅជាភាសាបារាំងគេថា saison saison ខ្លីណា saison saison មួយទៀតសម្បត្តិចម្លងបញ្ជាក់កំណើតអូខេសម្បត្តិចម្លងបញ្ជាក់កំណើតវាខុសពីសម្បត្តិកំណើតនៅតាមនេះមួយលិខិតចម្លងអញ្ចឹងជាភាសាបារាំងគេថា extrait d'acte de naissance លិខិតបញ្ជាក់កំណើតសម្បត្តិកំណើតមួយគឺយើងអាចប្រើទៅពាក្យ acte de naissance ប៉ុន្តែសម្បត្តិចម្លងគឺ extrait d'acte de naissance សិពលស្នាក់នៅនៅតាមនេះមិនយើងមានសិពលគ្រួសារឥឡូវយើងមានសិពលស្នាក់នៅជាភាសាបារាំងគេថា carnet de résidence carnet de résidence ចឹងអាសិភៅយើងមានច្រើនណាស់ livre livre carnet brochure ហ្នឹងសត្វសិភៅអូខេពាក្យបន្ទាប់ទៀតគឺយើងមានពាក្យថាបានឃើញនឹងបញ្ជាក់ថាឧទាហរណ៍ថាបានឃើញនឹងបញ្ជាក់ថាឈ្មោះកនេះពិតជាចេះហៅហៅចាំមកនៅក្នុងលិខិតណាតោះនេះលិខិតរដ្ឋបាលផ្លូវការណាមួយជាភាសាបារាំងគេហៅគេអាចប្រើពាក្យថា oui est certifié que oui est certifié que oui នឹងគឺមកពីកិច្ចសព្វវនៅពេលនេះវាជាអតីតកាលដែលយើងហៅថាជា participe passé ហើយ certifié នឹងក៏ដូចគ្នាដែរមកពីពាក្យ certifié ប៉ុន្តែនៅពេលនេះវាជា participe passé ណាជាអតីតកាលរបស់កិច្ចសព្វ certifié que អញ្ចឹង oui est certifié que បានគឺនឹងបញ្ជាក់ថាអូខេឈ្មោះកនេះពិតជាចេះហៅហៅចឹងមកចៅសង្កាត់chef de quartier chef de quartier អូខេយើងមានពាក្យមួយទៀតណាថ្មីថ្មីនេះគឺជាការប្រកាសរដ្ឋបាលក្រុងគឺការសាងសង់ស្ពានអាកាសគម្រោងនេះអញ្ចឹងស្ពានអាកាសជាភាសាបារាំងគេហៅថា autopont autopont តើពិតប៉ុងប៉ុងនោះគឺស្ពានពាក្យ autopont គឺស្ពានអាកាសនៅក្នុងនេះបាទអញ្ចឹងថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំមានពាក្យតែប៉ុណ្្នឹងទេចែកជូនបងប្អូនទាំងអស់គ្នាហើយសង្ឃឹមថាវាជាប្រយោជន៍
tới đó bọn bọn tôi học nha đâm bay chỉ chấm nét đằng thamay thamay nữa hay đâm bay bật thay chỉ sẽ cứ bọn bọn là sẽ lành riêng phía xa bà đang hơi bà xin chia bọn bọn cho đi phía xa bà đang ai tẹt tò mò nhóm bạn á nhóm miền thân nạn phía xa bà đang đi chung ngay hay có miền crom với crew nữa crew đã có miền bao phía xa điều cho năm đó sẽ lành cho chất phía xa bà đang tại muốn mình chấp cứ nhóm miền bị clear mùi tiết á xa mà kì phía chỉ cầm lăng chân dưỡng ai như chỉ phía xa bà đang thá L'union fait la force. L'union, mình thật cao rụp rụm, nó xa một cái phép. Fait la force, force cứ chưa tham một bộ lô cầm lăng, nó hay xe nhận màu. Bạn chẳng là bọn bốn, bởi sân chỉ sẽ lãnh cao bọn trái ai cho từ từ bọn Facebook. Ông cầu bọn trái bạn á, để tổng đi còn tập ra vì bị ông cầu bọn trái đó. Hay thức vì lưu trên logo nó, hay cho follow, like, mà nè mùi thức. Mới từ từ bạn bị thamay thamay là all all ba bông bông tổng hình ạ con tổng bạp ca tạm đàn hai dư chục ni video kra kra thiệt merci beaucoup au revoir.